Nasitong do hatakon makite-hite Kristus dadaga busi dihatidakon rohaku uhut makite-hite to di pagbadia maksa situ tu do rohaku cara tok-tok do magudopong adi pangido rohaku neng baliau sian adopani Kristus humukup ha angiki dongaku sabangso mangihutun paktubuni daging bangso Israel dinasida do guhut paramaon do hasangapon nang pagpadanan dohot pagpatihon nang pagamaon doho diaka baga-baga dinasida do akau pui sian nasida do hagogoan di Kristus mangihutun padagingon na ibana madigijang ni saluhutna debata na pinaksangapan sa leleng-leleng na. Amin. Alai datung pesan hatani debata ay dada saluhut na tubuh sian Israel goaron Israel jala dada saluhut na sida anak tohonon ala poparan ni si Abraham odo dahe sian si Ishak do goaron poparanmu labatan na dada anak ni daging dohonon anak ni debata aka anak niya pinagbaga-baga itu dirajumi ay baga-baga do hataon suang songonot dikina au romuse jadi adong madisi sada anak disi Sara aku ni si BKP dinaga BKB ibana sian halak aku ni si BKP dinaga BKB ibana sian halak ni si Ishak uputai ay adorang sutubu do pena sita seudi do pena denggan manang nagawa naing mahot na tinahini debata sian pamilik na saping dada mangihuton pagulau na sida sian pacuon na saping ma ay didok tu ibana sioloan ni na ubargaido na umetmeti hobak tu nata surati uhaholong ido si Jakob alai huasogo hodo si Esau otpe dia madohonota dada songon nagi dukma debata dao mai ay didok tu si Musa maktalup ni roha doau disitalupan ni rohaku cala asidu rohaku sia-siaku asa guru di pangasi i di debata do dada guru dina manutun manang mamuspus ay songonodo didok surati tu si biraun apala tu sidoho usungguri jala apala tu sidoho usungguri asau patagidahon gogoku makite-hiteho asa tagbagita gowahu tulia tanoon asa di asi ibada do na mga nanaing asianna jala dipajogal do rohanina naing pajogalon na ga romalusmu puasa mandogu hidup ibana a isi mangalotahina iale jolma manusia tung isi maho na naing mangaga debata tung dohono nina ginana ima madok na mangkana puasa songonia ubaironmu ay dang makuasa sito pahudon lau patupaun sian na samasam taro dia deba ula-ula tunatama na deba tunalea ay dinanain babotohon ni debata rimasna hut patuduol gogona kami maglabas ni roha godang imana manga juhaka ula-ula sirimasani akan lau pinadiri Tuhan Hagawan songonido dipapata surung ni sangaponna makadapon aka ula-ula sia-sian aka na pinaturenai ya tu hasangapon ay jodoh hita nang sian bangso Yahudi nang sian aka pagbegu nang sian aka si pede begu songon na didok nai disurat ni Yosia bangsoku magowaku naso bangsoku hian jala haholongaku dona so hina holongan hian jala tung nidok jolo tu nasida dada hamu baksoku apal disima nasida goa aka anak di debata pangulu ay di coba si jaya saya do tangingok tu bangso Israel nang pe na sarihit na di topi laut togop ni anak Israel holan pasi-pasi na ido malua ay dipatulus jadi paputus Tuhan ido hatana di tanoon
songon nau sinui kondisi Jesaya aut unang ditinggalo tua sebaut boni dihita sumatus hodong dohot Gomora do hita asadia mah hapot honota odo akapek beguna somangyahi hati koran dapot sado ima hati koran asian hapok siaun aliangga Israel namangyahi pati hati korani rada satu si alaniaha alasian namangulol do didului dada sian hapok siaun kabe tak tutup mana sida di batu paktu Tuhani obak tu nata suhati upayako do dision batu paktu Tuhan jala batu pagasiban jala dang si pailau napok sea di ibana.